Bara tongna hinwi bo nijini saka. Hwnkhe ang nijino bara tonwi rikha bono kaisa jagao. Kaisa nok bara naharwi bara tonikha. Hwnkhe oboni pore khe cherai pori pori laikha. Hwnkhe bo wngkha. Nogo habwi reels khaio, tamo khaio. Reels mane? Mane video khaio ta, short video khai ta. Short video khaiwi bo thakya, bini bank transaction rok joto tongo ani jaga proof. Jo bo UCO bank o bono je bwtwi khe bo chwla rok link khaiwi bo bai onek kisu kam khaio sok. Ang onek chwla bai ma walaio bini bagwi, onek chwla bai ma walaio pore bini mobile check khaio ang. Bini mobile check khaino message rogo mano je UCO bank o Dipika ni bumungwi UCO bank o onek chwla ni bumungwi transfer hapjak tongo UCO bank o. Rang transaction khaijak tongo. Hwnkhe mo saboni swngkha hwnkhe abo haino dolok je bujur hobai mansao. Hwnkhe hori borok tongo, iko mwtwi rok. Mwtwi rok. Mwtwi rok tongo, hwnkhe mo iko. Mo ki? Iko Kolkata Howrah Bridge ni swijak rok. Kolkata rogo sokha. Bike swngjak mwkhang joto kokok. Accident wngkhe prai ang thiti thiti wngkha. Aphuru wan bwsano ang khobor khaikha. Ang bwtwi bwtwi bo ano kok khok the bwswngya khada hamkha tamo bwtwi wngkha. Hai bo phainai phainai ko durer kotha siko. Bo ano bwtwi wngkha, bwtwi sokha, bwsai phano kok sariya bo. Ano bwsa adini roibar. Sarik time bo thik 3ta 4ta dige wansa masa bini logi logi rwkthar phai phu. Bui bo nukha po. Bo niji bano ma saka, ma gosika. Rwkthar phaimani bai phu pheru. Rwkthar. Yakhai ba phaphai, nini mokol nukha. Hai re hai, boro sogwi ka Tiprasarokni somaj, yakhai ba culture, belaino uanama singcha. Sal barliya, buini bihik bai buini bwsai, nok huk, bwsa bwtwi khibi kha laimani. Tabuk khai, bihik bwsa kebengwi kok silsa laimani makbili se kasai phaisio. Abo hai khaino patimung Champahawar PS bai khopjak Mayung Bekereng kamio tongnai Robi Debbarma songni nukhungo. Robi Debbarma saka, "Ani bihik bai 15-16 bisi wngkha, phiya o jorao mungsa bo nukhungo kese kereng kwrwi. Jephuru bwsa khoroknwi torwi bwsano rwng swrwng rwnani hwnwi Khowai doli nok bara hwnwi thangmani. Ani bihik o jorani simi hinkha nukhungo tongkwchang kwrwi kha, salbrumno uskuti khungsa twiwi yang uyang beraina chengkha, yagulo hinkha TikTok reels video rokbo khwlaina chengkha. Ri chum chikon chikon chumui o jorao reels video ta khwlaidi hwnwi kebengkhai bara nok rokni ongkhorwi bini ma phani nok rogo thangwi paio. Aswk bai thakya Agartala Birkhung Khola ni simi chengwi Kolkata Howrah Jaijor rogo bo bini kwbangma reels video rok khwlaijak. Phiya o reels video rok khwlaina bagwi bophuru Kolkata Howrah Bridge rogo thangwi tong, ang mungsa bo sawi maya. Yagulo bini Facebook rogo nukma bai sawi mankha. O kokno kitingwino nogo kisa misa kok banglaimani, phiya uansukya babiya khlai nukhungni kokno social media rogo pirkha. Aswk bai thakya bono khibiwi kubuni bwrwi rok bai halok narwgo raida chaya tei khlai tei bini hamjakma bwrwi swngchar gwnangwi kupulung hwnwi rogo sao. Aswk bai bo bathakya khu, tabuk khai khoroksa bwrwini nukhungo thangwi o bwrwi bai no ano chaswmai tongo hwnwi kok siljakha. Paithago patimungno rwksawi Champahawar PS nokni naimwthang rokbo sogwi kha o nokhoro. Yagulo Champahawar PS hapanogo tubuwi phaijak baiwi koklam salaimani ulo jani jani nukhungo kiphilwi rohorjak baikha hwnwi kok siljakha bihikni bwkhak Robi Debbarma. Nainaidi chini Notice Khorangni mangpilio. Bo patimungno twiwi nwng chwngno ring ya khe ba bobo hai patimung? Ang tabuk social media so ringmani karon hwnkhe ani family matter no twiwi ang ringna muchungwi ringna ringmaya. Tobo ani puila nini sinimung? Ani bumung khe puila ani sinimung hwnkhe Robi Kumar Debbarma ni. Nini para? Para hwnkhe Mayung Bekereng. Bobo hai patimung? Karon patimung khai family ni kaisa matter no twiwi ang sana muchungwi ringmaya. Baidho wngwi je ani bihik omo hai khe ani obo porchar o bai mane onartho ano je kok samani abono twiwi ang sana bagwi ang bisingno ma ringkha. Onartho mane bobo hai kok silchalaimung? Omo hai kok silchalaimung khai bo je prothom ni kok silchamung hwnkha hwnkhe ani oro gram protibasi o mane sujak wngkha tamo bono news channel ni je buinuk tongmani bono phirok bo je ani obo porchar kok haya haya samani omono twiwi ang phirokna bagwi ang bisingno ma ringkha. Nini phirokmung bo kok thai tong? Amo hwnkhe bo je ani kok sitra sitra saka. Je kok sitra sitra samung abo joto tatal kok sai tongmani bo. Abono phirokna bagwi ang ma ringkha. Puila samung khe. Nwng nukhung khamani bwswk balok kha? Nukhung khamani ang prai 20-25 bosor. Hwnkhe jwngjal le bisi bwswk wngkha? Jwngjal hwnkhe prai 2 bosor doriya. Boroni simi jwngjal puila? Puila jwngjal hwnkhe je Baijalbari school o, Don Bosco o pori rikha sakang. O je Pramod Nagar Don Bosco o. A jaga o bono ang laisuna bagwi, cheraino up down khaina bagwi, porina bagwi, bono kaisa nijini bihik ba hinwi up down khaina problem wngo hinwi scooty keha bono pai rikha prothom hwnkhe. Pai rimani pore hwnkhe Thangkha bo cheraini twi gurikha, cheraini school dakha hwnkhe ago life bo cholai, ado khe pori tonmani, hwnkhe maskani khai bo cheraino school tonikhani beraino suru wngkha. Yango thango, yango himbo, buini thani kok khnakha ang. Nini bihik yang yang guri tongphaio, omo wng tongphaio hinwi sakha. Hwnkhe abono twiwi khe jwngjal wngkha aphuru. Hwnkhe ang niji baidho wngwi, ang niji laisu rikha kosto kosto khai, ang to kaisa business khai tongo. Hwnkhe ani yang bo pailaiya, yang bo pailaiya, ato tini ang khaikha. Hwnkhe to phano abo kesa kereng paikha wngkha. Aboni pore khe cheraino pori paimani pore khe ang thangkha Baijalbari o thangkha. Baijalbari Don Bosco school o. Ah jaga o twlang thangmani pore hwnkha hwnkhe no bo tamo wngkha. Aro laisumang, laisumang, laisumang wngkha ang bo kosto wngkha, business bo khai tongo, hwnkhe ayang da thana, ayang thana hinwi bara tongna hinwi bo nijini sakha. Hwnkhe ang nijino bara tonwi rikha bono kaisa jaga o. Kaisa nok bara naharwi bara tonikha. Hwnkhe oboni pore khe cherai pori porilaikha. Hwnkhe bo wngkha. Nogo habwi reels khaio, tamo khaio. Reels mane? Mane video khaio ta, short video khai ta. Short video khaiwi bo mane advertise khaio. Hwnkhe bui bo nukbaio, bui nugwi ani bono banaro nukha ani bengaio. Nini bihik mwtwi mwtwi khe mwsao, mwtwi mwtwi khe wngo nai naidi. Nini thani tamo proman tongo bo je reels khaimani? Ani bini wngo tongo. Bini phone screenshot buini mane omorok tongo. Eko mwtwi rok, mwtwi rok, mwtwi rok tongo hwnkhe mo eko. Mo ki? Eko Kolkata Howrah Bridge ni swijak rok. Kolkata rogo sogwi tongwi bwtwi khe saimanya ang. Wngo khaite khaite bo. Tabuk jeta nwng phunukmani reels video swnamjak. Abo bo bo thaio thang swnamani? Bini abo bibhinno jaga tongo. Bini o je reels khaimani bibhinno jaga Kolkata o tongo. Tei bojo bojo tongo, ang pura Kolkata ni hinwi to Kolkata Howrah Bridge no swijak nukha. Hwnkhe omo hai rokno nugwi omo sabo soijak khe manani. Kolkata o kubui ta thangkha. Kubui thangwi si ko pic si tong bwle o jaga o. Ang bini reels ni video ni hoite si screenshot di narwgo bo. Bini Facebook ni hoite. Facebook ni hoite. Nwng saida mana phuru? Ang aphuru saimanya. Bo cheraino school thana hinwi simi sao ang, kintu cheraino khela twlangna simi Kolkata je thangwi Howrah Bridge o thangwi guri tongo hinwi ang saimanya. Omo hai rok ang saimanya kunu. Buphuru abo? Omo to date tongo o jaga o, balukha kusu, prai 2-3 mas, 4 mas ni ghotna mo. Nini knowledge o nini bwrwi je Howrah Bridge thangmani? Ang knowledge kwrwi nai, date naikhe to tak saimanai. Hwnkhe bo je moto khe mwtwi hai khe bo je kiss tina nai tongo, je moto mwtwi hai khai tongo. Omo to bwsa mangnani bumani tongmung da khapi dosrok bo nai nai thun. Ano to kaham hamya jadre bodre hinwi no comment khaikha, comment sitra sitra khaikha. Je dosok channel nai tongnai rok, je news channel nai tongnai rok, elaka basini borok, mane desh duniya ni borok rok nai ano to comment sitra khaikha. Hwnkhe je bini mo bwsa mangnani buma bwsa porinai bo mwtwi hai je kiss rimung, kiss rina nai tongkha. Jemon kiss rina nai tongma khe phunuk tonikha. Omo hai rok to khabijak bai ang to saimanya, ang niji bwsai wngwi bahai sojjo khe tongnai. Chuma rok sitra sitra ri chumung, bini ri chuma rok abo dosok nai nai bothun je channel nai rok borok nukgano omo ki bwsa mangnani buma da tongmung da naki bwkhanai kwchak kwchak colour khaijak omo ki bwsa mangnani buma sindul phuljakya kunu phuljakya ang bahai khe bwsai bihikno bahai khe sojjo khe tongmanai abono ta sir. Nwng tabuk je kok sai tongkha. Jokhon colour ri phuru, jokhon Howrah Bridge thang phuru, jokhon reels swnam phuru, nwng kunu objection no khlaiya da? Ang bono objection khaikha, objection khaikha no bo ang bai jamila khai nok nokhor thango, ang nwng bai tongya, ang nwng bai tongmaya, ang nwng bai tongmaya, nang wngo, nang khe nwng tei kumni je nwng bai tongmanai, ang hai wngya, kaham solon sida, sadu bwrwi nai hadi, ano amo hai kok rok sao bo, nwng bai ang tongmano sobo biya, ang nwng bai nini kok mote khe tongmaya, amo hai kok rok sao. Acha, thanai salsani swkango je mangpili awaijakmani hasteo nini nukhungni, nini bai nini bwrwini. Aro o kaisa bwrwini kok bo khursaui phaijak. Yakheba kasui phaio je khat, yakheba bed o rohorlaijak borokni kaisa pic. Abole bobo hai? Abo to sir, abo to ang atwi rok wngma bo kwrwi. Rokojak nukha. Pic bo jaga o mankha. Hwnkhe duniya o to amo hai je kwnwi join khe khaimani apps kwbangma bibhinno rokom tongo. Ang to amo hai khe tongma bo kwrwi. Ano photo buma bo kwrwi, ano jodino bo photo bukhai direct photo bukhai ta adino rom ano chwlai bwrwi hino ano adino jedino photo bo bui buma hwnkha hwnkhe adino bo tang rom maya ba ano. Je bed o je bwrwi bai bini kaisa pic viral wngmani, nwng abo ki gosiwi na haya nini hino? Ani hino ang gosina hamaya abo. Abo ani pic hino ang gosina hamaya. Bwrwi to chirikhok chirikhok sai tongo, thana hapabangma bwskango. Je o bwrwi bai tongmani, chamani kwbangma evidence tongo ani thani. Abo bo hai. Abo kunu ya, abo joto tatal kok. Bo ani thani ani oro no hoite kunu record kwrwi, ana twi record kwrwi, abo joto apps bo banoma mang se abo system. Abo ang kunu saimaya, aboni somonde ang kunu saibo maya, abo je bo khai tongmani abo joto tatal kok. TikTok khaina sibo. Bini bo apps kwbangma, bini yago tamo tamo apps tong bo se sibo. Mobile TikTok cheklana kwrwng, joto kwrwng bo se saimano. Bini je apps tamo tamo apps tong, abo apps no twi ang kunu mungsa saimaya, ang mobile ni somonde kunu saibo maya. Ang business khaio, tongo sao sudu WhatsApp use khaio. Ang aswk nang tei mobile tamung tong, tamo sok nang kunu saimaya. Acha, nini je o nukhungni kokthai sudu reels swnamma twi simi da, Howrah bridge o thangma simi da, je jwngjal nangmani tei Khowai bai boro tongo hinwi samani, kunu jamela rok nalai hwnwi ayang le? A jaga o je ang mas khani waisa Khowai tongwi kha, bono twlangwi Khowai o nijini nogo no tonwi tongwi kha. Aro no hai je cherai lai suri puri rinani hinwi first aphuru Baijal thanani age tongwi kha. Aphuru tamo kha, bono ang sao, nokni nokhorno naiya, kunu jaga thang naiya, bazar hati nangkha khe ang riphainai, ang samung pai phaiwi bazar hati twi phainai, bono susto santi khe tongdi, je nangma ang riphainai, ano sao di hinwi sao, ano khok khogwi bo bazaro thango, Khowai thang gurio, town town thang gurio, hwnkhe aphuru ano saya kunu, hwnkhe waisa khe next o khe ating teng te borok town ni hoite adini roibar sarik time bo thik 3ta 4ta dige wansa masa bini logi logi rwthar phai phu. Bui bo nukha pho, hwnkhe bo niji bo ano ma saka, ma gosika. Rwthar phaimani bai phu pheru. Rwthar. Yakhai ba pha phai, nini mokol nukha. Rwthar phaikha, ani mokol bai, ani mokol bai nukya, kintu o je gana gini lamani je dukandar rok borok ano saka. Aphuru nwng se swngkha, nini bwrwi sabo. Nini ani bwrwi swngkha, bophuru ang saimaya hinwi sao. Rwthar khe phaikha, ang saimaya, ang siniya hinwi sao. Hwnkhe to kebo rwthar phaimaya. Hwnkhe sir, tei taisa kok sao, Dibika ni je, Dibika je, sudu a thaisa bai thakya, bini bank transaction rok joto tongo ani yago proof, je bo UCO bank o bono je bwtwi khe bo chwla rok link khaiwi bo bai onek kisu kam khaiya sok, ang onek chwla bai ma walaio bini bagwi, onek chwla bai ma walaio pore bini mobile check khaio ang, bini mobile check khaino message rogo mano je UCO bank o Dibika ni bumungwi UCO bank o onek chwla ni bumungwi transfer hapjak tongo UCO bank o. Rang transaction khaijak tongo. Hwnkhe mo saboni hinwi swngkha hwnkhe abo haino dolok je kujur hobai mani sao. Hwnkhe hodi ang saka bono nini bank account hodi, bank boi hodi ang aro thangwi update khai nainai. Sabo roho, sabo roho ang bumung nainai. Ang check khainai samani bo aphuru tamo khaikha. O ATM boi abo jotono sok si paikha bo swkamai se sok da sika tamo khaikha ang saimaliya, bono phunukliya. Totally kwrwi hinwi sao bo. Acha, nwng bo nini chamani, bo bo bini chamani. Norokno kwnwi kwchwng dadak sidak swnglaimaya kok. Tabuk norokni nukhungo jehetu norokni rangchak hai bwsa tongo khoroknwi. Borokno uansugwi nwng nini bihik bai teisa nukhung kharani obo hai bwkharok kiphilnani bwtwi uansuk tong? Bwsa to tongani nukhung khana khaiya, abo to ang tabuk bo je ano viral khaikha. Abo to elaka basi poro je sara dunia nukbaikha. Je ano je viral khaikha, emon bai viral khaikha, abo bo bai ang tong manani, chai manani, nukhung khai thanani, amo to sombhob ya ani thani. Je ang tak sana muchungma hwnkha hwnkhe, je Dibika ni kok sana muchungma hwnkha hwnkhe, o jaga o ang bono narwk manani, narwk manaya, abo to ang tak saimaya kho, ani parents song tongo, ani elaka basini borok tongo, gram poto basini borok tongo, oro chaudhary modhuri tongo, joto sara dunia ni borok tongo, borokno, borok se bichar khainai tabuk, borokno je atwi hai jamila khaimani para o bo kunu kok thaisa bo bichar nahaya, achar nahaya, ang bono narwk nani narwk yani kunu ani sani se kunu siddhanto se kwrwi kho tabuk, ang borok bai ani parents rok se borok kaham hamya siddhanto salaimani pore se ang abono uansukna hanai tamo khainai khaya. Hwnkhe ani bwsa tongo mangnwi, ani bwsano to ang pori tlangnai sob kisu agini hai kheno naithok thok khe tlangnai. Ani bwsa lekha pora khai man tongo, ani bwsa lekha pora khai tongo, ani bwsano ang somoi mote school fee ri tongo, somoi mote chalgwi tongo, somoi mote pori ri tongo, kunu bongni mungsa problem kwrwi khe ang toni tonibo. Je thana bwskango kok sichalaimani. Aro kisa likha likhi rok yakheba swilaikha hinwi khnamani. Abole bobo hai bo kok twi swilai aro. Omo to sir, abo to ang saimaya jaga thana bwskango to. Abole bobo hai o je swimung lai rok swi kablai. O thana thanga hwnkhe je thana thangnai rokni je OC jong rok je thanani daityo tongo, borok abo likha likhi khe borok ma narwgo, omo to bongni je kotoi borok khe ma narwgo ta. Obono twi swlaiman se na? Obono twi swlaima se. Hwnkhe tabuk bisi bwswk romwi nwng jwngjal nini bwrwi bai? Prai 2 bosor jabot ta. 2 bosor. Obo khe nini nokhoro tongwi mano obo hai khe, sudu basao ba jwngjal na, boro boro tongwi jwngjal bobo hai? Nokhoro bo mane nokhorni hoito no amo hai thangkha je prothom bo je video khaikha, aphuru no hoito no khe jamila phaikha. Ang bono omo hai tang di, omo hai tang di, nini je nangmani, nini je kam chungmani, ang jotono ri tongo, nini bwsai hisabe ang nono kosto charina bagwi kosto kosto kaji tongo, kosto kosto khe khai tongo, twino twi khai khai tongo, nono je nangmani rina bagwi, tobo nwng mwtwi tang di hinmani bo ani kok khnaya. Aphuru hoito no kisa kisa hinjakgwi nok nokhor thango, rang twlangwi nokhor thango, manwi twlangwi nokhor thango, atwi khaimang khaimang ang bono tobo hamto bwsa ani bwsa manwi tongo, hamtwi ang chwng kaham khe tongna hinwi uansugo, bono nogo thangwi phone koi koi naio ang. Koyekbar koi koi naio. Hwnkhe bo amo, amo haino amo hai dorbar mang. Abo bini sobab sari maya, bo ano sao. Ang ma ani je mwtwi tongmung chamung no ang sari maya. Nwng bai ang dorkar nangkhe kangna kangna raji tongo. Ang tobo nwng bai, mane ang bo san ma ang mwtwi khe ma tongnai. Ang saichung tongya mwtwi rok hinwi sao bo. O jwngjalni patimungno twiwi nini parents bai bini parents eba nini ba bai bini ma babano asugwi kok salrwini sa sai rokha norok? Chaitokha. Chaitok phano borok phaina naiya, borok kok sana phano naiya, borok phone phano receive khaiya. Bahut chaitokha. Hingke je tabuk nini bwrwi nogo thangmani, nwng nahana rok hwnwi thang thang khe bele? Nahana hinto, hai ang bono phone khaikha, bwrai phone khaikha, ani bwsla masa tongo bini loge, bwsla no phone khaikhe bo phone line cut khario, hingke, yo, bono phone khaikhe bo phone cut khario, phone receive se khaiya. Bo puila thama khe, bo ani nokni sob kisu onek tong paikha, ang tophano hamdu hwnwi twi toni phaikha, oboni pore bo tamo kha, ano bo salaiya, kunu salaiya, ang bo saimano ano kamo yang paliya. Ma babo sono salangpo. Bo ano jamila khai tongkha, ang bini gari ni kagoj, rangchak richak je twlang bai mani, ang bo baino ham tongsina hinwi, je amani nahana thamani bo nogo thangmani, adini hoite bo nogo kiphil bo sokbailiya, ani phone bo receive khailiya, ano bo phone khailiya, oboni pore maskane ang accident wngkha, bike accident wngkha, mwkhang rok joto kokok, accident wngwi prai ang thwichi thwichi wngthaka, aphuru bo ani bwsano ang khobor khaikha, ang mwtwi mwtwi no bo ano kok khok the bo swngya hada hamkha, tamo bwtwi wngkha, hai bo phainai phainai ko durer kotha siko, bo ano bwtwi wngkha, bwtwi sokha, bwsai phano kok sariya bo ano, bwsa ani bwsla bai phano kok sariya bo ano ta, hwnkhe kagoj to sokbailiya no, last kalo khai ma babu sono kun saholiya, asoi bisoi bo to phailiya no phailiya, 15, 20, 25 din tokha, hwnkhe ma babu song sakha, bono sakhai bo, borok salaina kunu sahoya, maskane khai biyang biyang thangwi se iko ma ani je ano mo hai khe media rogo tisawi opoman khaikha, bwrwi bai tong manjago, thwi manjago, bwrwi bai tongwi ek loge manjago, omo hai rok bujakha, bijima swbaijakha, omo hai rok opoman khaikha, last kalo bwrwi bai tongo hwnwi ano thangwi huda hudi bwrwi nok rogo bohoi kha, abo to ang saimaya, tamo laikha saimaya, last kalo ano thanani bo staff rok ringkha, ring phano ang sakha, ani to ah jaga kunu problem kwrwi sir, ang ah jaga o to kunu saimaya, aboni somoi to borok ano janok bo thaya, ani buma bo hano bo janok thaya, ani bihik hwnkhe to oro no hoite se bo buma bo hano janogwi portwi basi jo ang do, ang bwrwi bai haphano hamjakha, kokni bising. Ang jephano kok thaya sani saphano sakha, dol hisabe phano kok sakha. Hwnkhe bo ano to swngya swngya, o bwrwini aro je thangwi atwi khainani hinwi ano to swngya swngya, bo buma bo hano bo swngya, gram portwi basi no bo swngwi thaya. Bo je atwi hai gonda khai tongkha ah jaga thangkhe, thangmani gonda khaimani pora ani bumung sitra sitra viral khaikha, bwrwi bai manjakha, bwrwi thwi tongma manjakha, omo somo, amo hai bibhinno rokom kok sakha bo ani bagwi. Mane ang bono da bai rifring tana naikha, suna naikha, omoni bagwi se ang bwrwi nogo ma thangkha, omo hai rok da rok tak rijak petrol uilogo sona naikha, ekdin phano nogo ma thuya rok, omo hai rok sakha, para para kharwi ma thu, omo hai rok sakha, omo bebakno tatal sir, abo to ang jibono phano amo hai bono ang ha saka o saja salaiya, ani bihikno hwnna ang tabuk maya khai tonmani, bo kintu ano je emon, emon babe oporad opoman khaikha, aboni, abo mwtwi hin sai manliya ang tai, abo aswk khe opoman khaikha. Tabuk jehetu chwng koktwma thumnai rok, lukurok bai swnamjaknai rok, luku interest ni chwng samung ma tango. Nwng lukurokno bo hai kok sana muchung tini nini nukhungni parimung twi, jehetu lukurok nukha nini nukhungni kokthaino. Tamo sana muchung? Lukurok phainai phaitun, bo je bono ang buma da tong, tongma da tong, kunu rifrikma da tong, da bai tana hwnma tong, sabul bai tana hwnma tong, oro to sudu ang saichung nukhung khai tongya. O jaga ama babu song tongo, para protibesi tongo, jotono bono swngnai phaitun, joto ain bicharni je ain kanun borok phano phai swngnai phaitun, toitok khainai phaitun, abo ang kunu chaya da khaima tongo o jaga o.